Wak, meneer Marcos, mi a bin Ecuador ku un meneer, anto m'a kai será, m'a keda 10 aña será. Awor ku mi tin un aña ku m'a sali for prizòn, pero for prizòn, den prizòn kaba m'a kuminsá sinti malu, anto dòkter a bisa mi ku mi tin suku. Anto despues di 2 aña, 3 aña ku mi ta será, a pèrdè mi promé dede di pia. Anto despues di 4 aña, m'a pèrdè dos dede di otro pia drechi. Ja, ta hopi fastioso. Ami komo hulandes, ok, e konsulado ta yuda mi, pero tina ku m'a sali 4 di novèmber di 2022 ku m'a sali, e konsulado no ke yuda mas, no ke yuda ku nada mas, ke mi mi por traha asina mes, diskapasitá, bo pidi plaka, hasi loke bo ke, ja. Anto e fastioso ta ku mi ta no mi ta na un hues ku mi ta ora mi bai serka dje òf ora mi bai serka abogado, no, a bin mañan, no, bin otro mañan. Ok, nan ke sera mi kaso, e abogado ke sera mi kaso, pero e hues no ke yuda. Anto kiko ta pasa ta ku ami no por kana bon i kada bes ku mi bai, mi mester taxi pa mi bai i mi no tin moda. Awor ku ku pa mi haya ayuda di imigrashon, imigrashon a kita mi salida for Ecuador. Awèl, mi ta bezig esei pa mi sali bai Aruba. Mi haya esei, mi haya e salida, mi na mi mester paga pa mi paspòrt. Mi no tin manera pa e paspòrt di emergensia. E paspòrt bal mas o ménos un 60 pa 70 euro. Nan ta konta euro. Aki nan ta dòler, pero konsulado ta konta euro. Konsulado no ta bai duna mi un paspòrt gratis pa mi bai. Esei ta promé. Di dos, ok, mi tin un lugá i keda, danki na Dios, mi tin un lugá i keda, mi tin un dak ku e meneer ta yuda mi keda masha bon mes, pero kuminda, otro kos, e tambe ta diskapasitá. Tin su diskapasidat e no por traha tur dia. Ke men di ku mi no ta kana bon, mi no por bai dòkter, mi por manda portret, tur kos ku mi no por. E ayudo di mi ta, mi ke pidi ta, por fabor, e gobièrnu, si e gobièrnu tin kurason, mente i kurason, yuda kada patriota ku, ok, nase fout den bida, pero por wòrdu yuda. Ok, meneer Marcos, esei mi ta bai pe, por fabor, yuda mi, mi ke yega Aruba. Mi pidimentu pa bisa pa ayudo ta pa esei na pa wak si mi por bai Aruba bèk i yuda mi sikiera ku mi por manda e portretnan pa meneer Marcos. Sigur, sigur, señora. Pa yuda Giancarla Iguaran manda mi un kaha di manera gasa, kos material pa limpia pia, pa limpia e heridanan, pa e meneer por limpia mi pianan, mi por haya mi remedinan, porque mi no ta bisa ku no, pero mi famia ku a yuda mi mene ku 10, 20, mi ta tin mester un angua di preshon, nan bisa nan ta us'é kinana pa saka bakteria for e pianan, tambe nan tres, kuater famia a yuda mi, pero e proseso ta sigui. Proseso mas importante awor aki ta e paspòrt i e pasahe. E mas importante ta e pasahe. E mas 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 importante pa mi awor aki ta importante ta pasahe. Pasobra e paspòrt kualke kos mi por wak ken aki na mes di iglesia ku por yuda mi ku e paspòrt. E paspòrt no ta hopi, pero e kos ku ta hopi ta e pasahe i e salida. E salida mi no sa si ta 40 òf 50. 50 dòler. Sobre e tabata 37 dòler 10 aña pasá, awor mi no sa kuantu ta. Primeramente mi kier a duna Dios danki i kier a duna a mi Marcos masha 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 danki i kada persona por hasi un fayo de bida i nos ta wòrdu pordoná pa Dios, nos Tata poderoso. I kada persona i awor aki ku duna mi un granito di arena pa yuda mi, mi ta pidi nan masha masha danki, ku Dios bendishoná nan. Comprende? I mi ta pidi Dios yuda mi mi yega Aruba bek.